أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله ويغفر لمن يشاء ويؤدب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له ولك الحمد ولك الشكر. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم.
اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهم والهزل وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ من العذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وأحاط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتولج الحي من الميت وتولج الحي من الحي وترزق ما تشاء بغير حساب. اللهم إن هذا إكبار ليلك وإدبار نهارك وأسباب آتك فاغفر لنا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد استوى على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتوحدت على نصرة شريعتك. واسق اللهم رابطتها وأدم مدها وأهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وبمعرفتك ومدها على شهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Puji syukur malah kita senantiasa panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, suri atau teladan kita, Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumul akhir kelak. Pada kesempatan kali ini izinkan saya untuk membawakan ceramah singkat yang bertemakan nuzul Quran. Salah satu momen istimewa dan mulia di bulan Ramadan adalah nuzul Quran. Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, sehingga Ramadan juga disebut dengan bulan Al-Quran. Al-Quran diturunkan pertama kali di Gua Hiro oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW yang berupa surat Al-Alaq ayat 1-5 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam.
Al-Quran merupakan kitab petunjuk yang memiliki keistimewaan. Al-Quran merupakan kitab penyempurna dari kitab-kitab Allah sebelumnya. Selain itu, Al-Quran juga sebagai mukjizat Nabi Muhammad SAW. Dari 12 bulan yang ada di kalender Hijriah, Ramadan merupakan bulan paling istimewa. Karena keistimewaannya, Ramadan mendapatkan julukan yang tidak dimiliki oleh bulan-bulan lainnya, yaitu sebagai Sayyidus Syuhur Roja, yang artinya pemimpin seluruh bulan. Atas julukan ini ada beberapa keistimewaan bulan Ramadan yang tidak dimiliki oleh bulan-bulan lainnya. Antara lain, yang pertama, karena Ramadan dipilih sebagai bulan diturunkannya Al-Quran. Ayat pertama Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 185. Oleh karena itu, salah satu ibadah yang dianjurkan untuk dilaksanakan di bulan Ramadan adalah memperbanyak membaca Al-Quran. Yang kedua, dalam bulan Ramadan ada suatu malam yang dinilai lebih baik daripada 1000 bulan, yang disebut dengan malam Lailatul Qadar. Salah satu nilai ibadah yang dilaksanakan di malam ini lebih baik daripada nilai ibadah selama 1000 bulan. Yang ketiga, Ramadan merupakan bulan istimewa karena kebaikan-kebaikan yang dikerjakan di bulan ini akan dilipat gandakan pahalanya. Pada kesempatan ini penting bagi kita sebagai umat Islam untuk mengingat kembali peristiwa yang sangat bersejarah bagi umat Islam, yaitu malam pertama diturunkannya Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat itu, tepat pada malam Jumat bertepatan dengan hari ke-17 Ramadan, dan akhirnya kita kenal dengan malam Nuzul Quran. Nuzul Quran adalah peristiwa diturunkannya Al-Quran sebagai wahyu kepada Nabi Muhammad SAW. Pertama kali diturunkannya Al-Quran kepada Rasulullah saat beliau sedang berada di Gua Hiro. Surat Al-Alaq ayat 1-5. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali menurunkan wahyu ketiga tahun setelahnya melalui surat An-Nasr. Sejarah dan peristiwa Nuzul Quran selalu diperingati setiap tahun pada tanggal 17 di bulan suci Ramadan. Lalu apa yang mesti kita lakukan dalam memaknai dan menyemarakan malam Nuzul Quran di zaman sekarang? Setidaknya ada 2 amalan yang bisa dilakukan oleh umat Islam untuk memperingati malam Nuzul Quran. Yang pertama, umat Islam bisa meniru apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika menerima wahyu pertama. Amalan itu adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika dahulu Nabi Muhammad SAW menyendiri di Gua Hiro dalam rangka bertahanut, maka di zaman sekarang umat Islam bisa melakukan pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan beriktikaf. Beriktikaf sendiri dianjurkan oleh Rasulullah SAW pada bulan Ramadan. Nabi Muhammad SAW bersabda, dari Ibnu Umar diriwayatkan bahwa ia berkata, Rasulullah SAW selalu beriktikaf pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Yang kedua, memperbanyak interaksi dengan Al-Quran, baik dalam membaca, mentadaburi maupun menghafalkannya. Dalam salah satu hadis, Nabi Muhammad SAW mengatakan bahwa orang yang membaca Al-Quran akan diberikan ganjaran 10 pahala untuk masing-masing hurufnya. Hal ini tentu akan semakin dilipat gandakan pada bulan Ramadan. Para ulama juga menganjurkan umat Islam untuk senantiasa mengkhatamkan minimal 1 kali selama bulan Ramadan. Umat Islam mesti memiliki strategi dan rencana agar di akhir Ramadan nanti dapat mengkhatamkan Al-Quran. Hal ini bisa dilakukan secara berangsur-angsur sebagaimana Rasulullah SAW menerima wahyu. Umat Islam mesti menargetkan 1 hari minimal 1 juz agar di akhir Ramadan nanti selesai 30 juz. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin itu saja dari saya. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.
أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي